Stasar kalau fotonya sejenak. Kan tasnya ada surat-surat. Kilo nomornya sih. Kalau belum mesti ini lagi. Kalau bulan menit Jawa Pos. Ini memorandum. Mesti ono, boten Jawa Pos. Ngeten-ngeten iki boten ngeten memorandum Jawa Pos. Lah polisi ini kan data-data itu ora iso ngekekno. Tapi kok cedek ya, gak oleh cedek bahan. Dari penumpang itu tadi dari Jalan Tenggilis mau ke Padang Pasir ini. Itu nggak apa-apa ya waktu Nggak apa-apa. Setelah itu aku kan nanya, siang Bu, siang. Itu naik ya udah aku tanya sekali mau ke Siwalan Kerto ya nyampe depan kantor pos itu tak tanyain lagi, ini lewat frontit apa lewat Sari Besar itu tak siapa, yang penting sampai tujuan. Tiba-tiba sebelum lampu merah ini mau belok sini, aku dengar kayak katuk gitu, tak kirain mau muntah 2 kali. Habis itu langsung jatuh. Aku berhenti di situ, minta tolong sama bapak-bapak gitu. Berdiri semua, Pak, aku minta tolong, Mbak, minta tolong. Penumpang aku ini tiba-tiba kejar-kejar. Bapak-bapak di situ tidak berani menyentuh. Sama bapak itu aku dibantu, bapak itu ke mana itu kecamatan sama kelurahan. Sudah tahu. Mas bisa dipertegas ciri-cirinya tadi, tandanya seperti apa, Mas? Kayak katuk. Katuk berapa kali? 2 kali. Aku dengar 2 kali. Gitu aku langsung ke belakang. Sempat muntah, Mas, si korban? Enggak, belum. Oh, belum murtah ya? Habis itu aku noleh ke belakang, kejang-kejang gini, aku berhenti di situ, aku minta tolong. Oh, oke. Kejang-kejangan tertelungkup atau langsung jatuh ke samping? Iya, jatuh. Jatuh ke samping gitu? Terus tapi belum meninggal. Sempat cerita nggak kalau dia? Enggak. Oh, berarti enggak sama sekali enggak ada. dari awal masuk mobil jenengan sampai saat ini nggak pernah cerita kondisinya? Aku ngomong ke Siwalan Kerto ya, terus habis itu ini di kantor pos itu aku tanya lagi, ini lewat frontit apa lewat besar itu sama aja Pak, yang penting aku sampai tujuan. Hanya itu aja ya percakapannya? Oke, siap. Orang dalam mobil pada saat ini di Jalan Siwalan Kerto ditemukan bahwa ia naik Grab, kemudian pada saat di tengah jalan dari hasil supir Grab tersebut, orang tersebut mengalami seperti batuk 2 kali, setelah batuk 2 kali langsung jatuh tersebut di dalam mobil. Indikasinya apa nih, Bu? Karena apa? Informasi awal mungkin jantung ya, jadi belum masih tahap pemeriksaan, tapi dari hasil laporan dari supir tersebut memang dia mengalami sakit, yaitu dia juga sesak, dia sudah mengatakan kalau dia sesak kemudian batuk. Sesak nafas berarti, Bu ya? Iya. Bunda bisa dijelaskan si penumpang tadi dari mana mau kemana, Bunda? Dari Ruko, daerah Tenggilis, kemudian mau menuju ke Siwalan, tapi rumahnya di daerah Sawahan. Sesak ya, muntah, kejang-kejang, namun tidak sesak. Berarti ini dipastikan bukan karena COVID, Bu ya? Iya, data awal tidak COVID, data awal. Tapi prosedurnya harus dilakukan dengan APD, Bu ya? Iya betul, karena ini situasinya COVID saat ini, pandemi COVID, sehingga mau nggak mau kita oleh TKP tetap pakai APD yang lengkap.